Starfandi forstjóri Samherja segir ótímabært að tala málefni fyrirtækisins í Namibíu þar sem rannsókn hafi ekki farið fram. Dalvíkingar segja of snemmt að dæma. Blaðamenn mbl.is fullyrða að ítrekuð verkfallsbrot hafi verið framin á vinnustaðnum sem varpi rýrð á fyrirtækið. 8 tíma vinnustöðvun blaðamanna lauk klukkan 6. Fyrirverandi sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu sagði fyrir rannsóknarnefnd þingsins í dag að gagnrýni Donalds Trumps hafi verið ógnandi. Orðræða forsetans á Twitter var tekin til umfjöllunar. Fátækt fólk finnur mest fyrir aukagjöldum í heilbrigðisþjónustu sem falla utan við greiðslu þáttökukerfi ríkisins, segir heilbrigðisráðherra. Íbúar Árborgar verða orðnir 10.000 í næstu viku. Íbúafjölgun síðustu ár hefur verið slík að sveitafélagið hefur varla undan við að útdeila lóðum undir nýjar íbúðir. Gott kvöld. Starfandi forstjóri Samherja segir ótímabært að fyrirtækið svari fyrir ásakanir greiðslur til að komast yfir kvóta í Namibíu. Hann segir Þorsteinn Már Baldvinsson neita því að hafa tekið þátt í ólögmætum greiðslum. Þorsteinn Már Baldvinsson vék tímabundið úr forstjórastólum í gær og við tók Björgólfur Jóhannsson, fyrrverandi forstjóri Icelandair Group, sem eitt sinn var starfsmaður Samherja. Félagið hefur ráðið lögmannsstofu erlenda til þess að fara yfir þetta mál. En er þetta ekki bara leið fyrir fyrirtæki til þess að komast hjá því að svara fyrir þetta, að senka þessu svona? Nei, það er bara alls ekki þannig. Við segjum það bara beint út að það er fyrirtæki að vinna fyrir okkur að þessu máli. Þar til að það er búið með sína vinnu, þá teljum við ekki eðlilegt að vera fjalla málið. Forsvarsmenn Samherja hafa verið sakaðir að greiða yfir miljard króna í mútur til háttsettra manna í Namibíu og venslamanna þeirra. Fyrirtækið hefur ekki svarað þessum ásökunum beint. Ef við færum að tala þessa hluti, hvað eru mútur, hvað er greiðslu fyrir ráðgjöf, við skulum ekki vera að fara í getgátur til þess. Hvað er ráðgjöf? Nú ertu farin að koma aðeins út fyrir efnið. Ég er búin að vera í einn dag og er að skoða þetta mál. En ef það kemur í ljós að það hafi verið greittar mútur, hvað þá? Hvað það er mjög alvarlegt mál. Þorsteinn Már Baldvinsson hefur ekki orðið við beiðnum fréttastofum viðtal. Hefur spurt Þorsteinn Már hvort að hann hafi tekið þátt í að greiða mútur? Já. Og hvernig svaraði hann því? Nei. Hann svaraði því nei? Já. Það er óskapján allt. Trúir hann? Já, að sjálfsögðu. Sveitarstjórinn á Dalvík segir mikla virðingu bornar fyrir starfsstöð Samherja í bænum. Dalvíkingar segja að spyrja þurfið að leikslokum. Austurgarður, ný viðlega við Dalvíkurhöfn, var vígði hátilega athöfn í dag. Verkefnið hefur staðið yfir í rúm 20 ár en framkvæmdir hófust fyrir alvöru árið 2016. Viðlegu kantar hafa verið lengdir 175 metra og framkvæmdin kostar hálfan miljard króna. Þetta styrkir stöðu Dalvíkurhöfnar. Við fáum þarna aukið viðlegupláss fyrir stærri skip. Við getum tekið á móti fraktskipum og jafnvel minni skemmtifraktskipum. Við tilefnið voru leysta landfestar á Björgúlfi og gestum búið að skoða splungunýtt fristihús Samherja. Fólk bara ber mjög mikla virðingu fyrir starfstöð Samherja hér. Hún er eins og ég sagði áðan, byggð á mjög traustum grunni og hér er fólk sem hefur unnið til áratuga hjá fyrirtækinu. Og ég veit það að fólk hér á Dalvík og íbúar standa þétt við bakið á sínu fólki hér í starfstöðinu á Dalvík. En þegar að forsvarsmenn eru sakaðir mútur og spillingu, heldur að það breyti engu? Ég hef bara enga forsendu til þess að setja mig í einhver dómstól í því máli. Þeir Dalvíkingar sem fréttastofa hitti á í dag voru sammála að það veri of snemmt að dæma. Það er búið að veiða fólk alveg hreint grimmt og það er engin sönnun í málinu, þannig að ég held að þetta bara að bíða og anda með nefinu og sjá svo til hvað gerist. Þetta er náttúrulega leiðilegt. Þetta skur að koma fyrir. Maður hefði ekki trúið því. En ég vil láta lansa þetta betur. Ég er ekkert á þetta ausa aur og skítegir sem enn hérna búið að dæma í málinu. Mér finnst að eigi ekki að vera að dæma fyrir komin fyrir og að heyra báða hliðar á málum. Þetta er náttúrulega bara sjokkerandi og já. En svo kemur það bara vonandi ljós hvort þetta sé allt saman satt eða ekki.
Við tókum íbúa Austurlands einnig tali í dag. Mér finnst það bara alveg skelfilegt að upplifa þetta. Þetta lítur mjög illa út. Ég er að byrja að segja það eftir innan þátt hjá ykkur. Þá fann man nú bara líkamlegan sársauka. Þetta endur tekur sig græðkinn alveg við ekkert lært frá bankarunum. Það hefur oft verið róta upp miklu í samfélaginu og niðurstöðurnar orðið aðrar heldur en fólk er ímynda sér í upphafi þannig að ef ekki bara vera róleg og sjá hvað kemur. Tveir eru enn á gjörgæslu eftir harðan fjögurra bíla árekstur á Suðurlandsvegi skammt frá Rauðhólum snemma í morgun. Fimm lentu í slysinu. Tveir höfðu verið útskrifaðar af sjúkrahúsi fyrripartinn en einum var haldið lengur til rannsóknar. Lögregla lokaði Suðurlandsvegi nærri 3 tíma vegna slyssins. Lögreglan rannsakar tildrög þess og óskar eftir upplýsingum frá vitnum. Orðræða Bandaríkjaforseta á Twitter var tekin til umfjöllunar í vitnaleiðslum yfir fyrrverandi sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu í dag. Hún segir gagnrýni Trumps vera ógnandi. Þetta er í annað sinn sem Marie Jovanovits, fyrrverandi sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu, mætir fyrir rannsóknarnefndina. Í fyrra skiptið tóku við vitnaleiðslunar 9 klukkustundir. Hún var svo þriðja til að mæta fyrir nefndina eftir að ákveðið var að vitnaleiðslunar færu fram fyrir opnum tjöldum. Vitnaleiðslunar eru hluti af rannsókn nefndar Bandaríkjaþings á meintum embættisglöpum Bandaríkjaforseta sem snúa meðal annars að samskiptum við stjórnvöld í Úkraínu. Jovanovits var vikið úr embætti í maí og Donald Trump hefur verið óspara á lýsingar af því hve illa hún hafi sinnt starfi sínu. Á meðan vitnaleiðslunar fóru fram í dag var forseti Bandaríkjanna svo virkur á Twitter að orðræða hans var tekin til umfjöllunar. And now the president in real time is attacking you. What effect do you think that has on other witnesses' willingness to come forward and expose wrongdoing? Well, it's very intimidating. It's designed to intimidate, is it not? I mean, I can't speak to what the president is trying to do, but I think the effect is to be intimidating. I'll let you know, Ambassador, that some of us here take witness intimidation very, very seriously. Og hafi Jovanovits fundist sér ógnað af orðræðu Trumps var það mögulega gagnkvæmt því hún ein þeirra embættismanna sem Bandaríkjastjórn vildi meina að bera vitni fyrir rannsóknarnefndinni. Bandaríkjaforseti sagði stuðningsfólki sínu í gær frá því að rannsóknin hefði tekið sinn toll af fjölskyldu hans. It's been very hard on my family. Who ever heard impeachment to me is a dirty word. It's been very unfair, very hard on my family. Me, it's my whole life, it's crazy. What a life I lead. You think this is fun, don't you? But it's been very hard on my family, very, very hard. Útþenslunni er lokið í uppbyggingu Reykjavíkur, segir borgarstjóri. Útgefnum byggingarleyfum í borginni fækkaði 600 frá því fyrra. Gert ráð fyrir því að hátt í 2000 nýjar íbúðir komi á markað í Reykjavík á næsta ári og aðrar 2000 eru á framkvæmdastigi. Borgarstjóri kynnti uppbyggingu íbúða í borginni í ráðhúsinu í morgun. Reiknaður með að byggingaráform fyrir 800 íbúðir verði samþykkt í ár og að útgáfa leyfa síðan á jafnvægi á ný. 2018 var metár. Ekki bara í samhengi síðust ára, heldur bara í sögunni. Þá voru 1400 ný byggingarleyfi gefin út. Núna erum við meiri í takt við metárin 3 sem voru þar á undan. En sjáum enga síður þegar við skoðum þessi plön að það verður áfram mjög kröftug íbúauppbygging. Dagur segir að lykillinn að því að geta byggt húsnæði fyrir alla sé aðkoma félaga á borðið Bjargs fyrir þá sem hafa lægri tekjur og félagsstofnunar stúdenta. Ef að þessi atriði myndi vanta þá væri þetta ekki húsnæði fyrir alla en það sem ég er svo stoltur af varðandi þessa uppbyggingu er þessi mikla breidd. Þetta er húsnæðisuppbygging fyrir alla. Í uppbyggingunni horfa borgaryfirvöld á að þétta núverandi byggð. Útþenslu borgarinnar er lokið. Nú erum við að þróa borgina inn á við, gera hana áhugaverðari og skemmtilegri. Þegar við vitum það að íbúabyggð sem er þétt fylgir líka góð þjónusta í færi við þá sem búa þar. Og þá þarf ekki lengur að skuttlast eða endursendast borgarmarkan á milli eftir sjálfsari þjónustu heldur verða hverfin sjálfbærari og betri til að búa í. Heilbrigðisráðherra segir aukagjöld lækna og sjúkraþjálfara sem falla utan greiðslu þáttökukerfis bitna mest á fátæku fólki. Læknar sæki sér viðbóta greiðslur beint í vasa sjúklinga. 2,5 ár eru frá því þak var sett á kostnað sjúklinga í heilbrigðiskerfinu. Þannig greiði fólk að hámarki rétt tæpar 74.000 krónur á ári
og ekki meir en 26.100 krónur á mánuði. Aldraðir og öryrkjar greiða minna og þeir sem þurfa mikla heilbrigðisþjónustu. Samningar sjúkratrygginga við sérfræðilegna og sjúkraþjálfara útrunnir og talsvert er það í báðum stéttum að sjúklingar eru rukkaðir gjald sem liggur utan greiðsluþáttökukerfisins og er því ekki endurgreitt á sjúkratryggingum. Þannig að í reynd er ekki lengur þak á kostnað sjúklinga. Mér finnst það ekki gott. Raunar er það þannig að báðar þessar stéttir eru í samningaviðræðum við Sjúkratryggingar Íslands, þannig að ég held að það gildi ekki þessar stéttir að það líti á þetta sem varanlegt fyrirkomulag til framtíðar, en þarna verið að sækja viðbótina beint í vasa sjúklinga og ég held að það sé ekki þróun sem við viljum sjá með nokkru móti. Augljóst að það bitnar mest á þeim sem að búa við fátækt og lítil efni. Svandís vonast til þess að það þokist í samkomulags átt. Heilbrigðisþing fór fram öðru sinni í dag. Niðurst að þess verður nýtt ásamt fleiru til að móta þings ályktunartillögu forgangsröðun í heilbrigðisþjónustunni og einkum þá hvaða gildi eigi að ráða, eins og mannúð, siðferði, jöfnuður og fleira. Ef við erum til dæmis að tala jöfnuð og jafnræði, þá þurfum við að halda áfram að draga úr greiðsluþáttöku sjúklinga. Þegar hafa verið stigin skref í þátt og fleiri fyrirhuguð, hort sé til annarra norrænna landa þar sem að sjúklingar greiði 2-3% minna af kostnaði heldur hér. Þannig við þurfum að gefa meira í þessa greiðsluþáttöku til þess að draga úr framlagi sjúklinganna sjálfra. Persónlega skoðun mín er svo að þetta eigi að vera ennþá lægra, þar segja sjúklingar eigi að borga ennþá minna. Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélagsins, segir verkfallsbrot hafa verið framinn hjá Árvakri í dag. Vinnustöðun hófst klukkan 10 í morgun og stóð til klukkan 6. Blaðamenn á netmiðlum, ljósmyndarar og myndatökumenn lögðu niður störf. Samninganefndir blaðamanna og samtaka atvinnulífsins náðu ekki samningum eftir 6 klukkustunda fund í gær. Trúnaðarmaður starfsmanna á Morgunblaðinu segir verkfallsbrot hafi verið framin í dag. Bæði hafi fréttir verið tímasettar fram í tíman og starfsfólk sem að jafnaði starfi ekki á veðmiðlinum hafi verið kallað til starfa. Blaðamannafélagið kærði Árvakur til félagsdóms síðasta föstudag fyrir það sama. Baráttan við falsfréttir er fyrirferðamikil í kosningabaráttunni í Bretlandi en kosið verður til þings 12. desember. Brexit verður þó aðal kosningamálið, segir sendiherra Bretlands hér á landi. My friends, I wish to rise above this divide and endorse my worthy opponent, the Right Honourable Jeremy Corbyn, to be Prime Minister of our United Kingdom. Only he, not I, can make Britain great again. Þetta hefur forsætisráðherra Bretlands aldrei sagt. I'm urging all Labour members and supporters to consider people before privilege and back Boris Johnson to continue as our Prime Minister, a Prime Minister that works for the many and not the few. Þetta eru heldur ekki orð formanns breska verkamannaflokksins. Myndskeiðin eru hluti af herferð samtaka sem berjast gegn falsfréttum, unnin með aðstoð tölvutækninar. Auglýsingunum er ætlað að verða víti til varnaðar þegar falsfréttir eru annars vegar í aðdraganda þingkosninga í Bretlandi þann 12. desember. Því kosningabaráttan er farin á fullt. Frambjóðendur ferðast allar trissur og hitta fólk við hinar ýmsu aðstæðir. Já, kosningaloforðin eru farin að hrúgast inn. Þannig hefur verkamannaflokkurinn lofað að allir Bretar hafi aðgengi að ljósleiðaratengingu fyrir 2030. Frjálslyndir demókratar hafa lofað að koma á sjóði til stuðningsbaráttu gegn loftslagsvá. Fyrirhugð úrganga Breta úr Evrópusambandinu er þó, eins og við var að búast, yfir og allt kring þegar kosningabaráttan er annars vegar. Brexit is clearly the context and the, one of the stimulus for the election. But just as in Iceland, people will vote for different reasons and different motivations. But absolutely, Brexit will be one of the key issues. Markúsar torgi í Feneyjum á Ítalíu var lokað í dag vegna flóða. Ekkert lát er á flóðum í borginni þeim mestu í rúma hálfa öld. Allt skólahald lá niðri í dag, þriðja daginn í röð og ljóst er að skemmtir vegna flóðana eru talsverðar á þessum vinsala ferðamannastað. Giuseppe Conte forsætis á þeirra Ítalíu lýsti í gær yfir neyðar ástandi í borginni. Svo hægt er það að veita fé úr opinberum sjóðum til að bregðast við ástandinu. Nýr þjónustukjarni fyrir fatlað fólk á Akureyri kemst í gagnið næsta sumar en alltaf 5 ára bið er eftir húsnæði. Mikil eftirvænting er meðal tilvonandi íbúa sem margir eru í fyrsta sinn að fá sína eigin íbúð. Þeir Matthías Ingimarsson og Magnús Ásmundsson búa ásamt 2 öðrum á herbergjasambýli á Akureyri.
Þeir hafa búið saman í yfir 30 ár, en langþráður draumur rætist næsta sumar þegar þeir flytja í sinnar eigin íbúðir. Hvert ætlið að flytja? Klettaborg, þetta borg. Klettaborg? Þetta borg, já. Voruð þið spenntir? Já. Pitsir og ís og allt í lið. Tvö ár eru liðin sem þeir fengu fyrst fregnir af nýjum íbúðum og er eftirvæntingin því orðin töluverð. Ég legg allt til að höfðu byggja. Já. Já, ég líka. Samkvæmt upplýsingum frá Akureyrabæ eru 13 manns á biðlista eftir sértæku húsnæði og biðtími að jafnaði 3-5 ár. Nýr þjónustukjarni við Klettaborg verður tæplega 600 fermetrar og með 6 íbúðum. Með tilkomi hans verður síðasta herbyggjasambýlið á Akureyri lagt niður sem er í samræmi við stefnu stjórnvalda. En þar sem nýju þjónustukjarnin kemur í stað annars húsnæðis, fækkar aðeins eitt pláss á biðlistanum. Nándin er náttúrulega mjög mikil á svona herbyggissambýli. Þannig að hérna, einkalífið verður mun meira. Ég held að það sé svona stæðsta breytingin. En hvað er það sem þau tala mest að þau hlakka til? Fá frið. Það er eiginlega orðið sem ég hef oftast heyrt frá þeim. Fá frið. Það segir svolítið mikið. Ert þú búin að keyra fram hjá Klettaborg? Ég er búin að sjá það. Ég gleti það. Ég heiti smalt dropa. Þegar sást Klettaborg? Já, ég rekka til. Íbúar Árborgar verða orðnir 10.000 í næstu vikum. 300 íbúðir voru í byggingu á Selfossi í upphafi árs, en þrátt fyrir það er eftirspurnin umtalsvert meiri en framboðið. Sveitarfélagi Árborg var til árið 1998 með sameiningu fjögurra sveitarfélaga. Selfossbæjar, Eyrarbakkarhrepps, Stokkseyrarhrepps og Sandvíkurhrepps. Íbúar þá voru 5.500 talsins. Þeim hefur fjölgað 6% að meðaltali frá árinu 2017, og í síðasta mánuði var fjölgunni 9% á ársgrundvelli. Í næstu viku stefnir í stóran áfanga þegar íbúar verða formlega orðnir 10.000 talsins. Það er að gera fagna þessum merka áfanga. Þetta hefur ýmis áhrif, til dæmis á fjölda bæjarfulltrúa í næstu kosningum og fleiri þætti. Þetta eru mikil tímamót. Samhliða þessari miklu fjölgun breytist eðli þeirra verkefna sem sveitarfélagið stendur frammi fyrir. Því tryggja þarf að allir innviðir og þjónusta séu til staðar. Gísli segist hafa kosið að sú uppbygging hefði gengið hraðar fyrir sig, en þó hafi tekist að fjölga grunnskólaplássum 10% og nýr leikskóli tekur að öllu óbreyttu til starfa í ársbyrjun 2021. Auk þess er gert ráð fyrir að á næstu árum og áratugum verði byggt utan þetta fleiri íþróttahús og aðstaða, þannig að þetta verði svona íþróttakomplex með allir þeirri aðstöðu sem íþróttir í Árborg þurfa á að halda. Íþróttaliðin á Selfossi hafa átt góðu gengi að fagna árunum. Karlaliðið var Íslandsmeistari í handbolta í vor og í sumar var kvennaliðið bikarmeistari í fótbolta í fyrsta skipti. Til stendur að bæta aðstöðu íþróttafólks enn frekar því næstu viku verið tekin skóflustunga að nýju fjölnota íþróttahúsi. Fasteignaverð í Árborg hefur tvöfaldast frá upphafi árs 2015 á sama tíma og verð á höfuðborgarsvæðinum hækkað 49%. Fermetraverð nýbygginga er þó enn mun lægra en á höfuðborgarsvæðinu. Tæplega 380.000 á móti 550.000. Meiri hlutur seldra íbúða í Árborg hefur verið í nýbyggingu, en framboðið annar ekki eftirspurn og nýverið voru auglýstar lóðir fyrir 120 nýjar íbúðir í nýju hverfi vestan við bæinn. Því að vissulega er nærri 20% mannablans ennþá að sækja störf yfir heiði til Reykjavíkur og það sem að við sjáum fyrir okkur að sér næsta skref í þróuninni er að við veitum þessu fólki aðstöðu til að vinna sín störf hér í Árborg, þannig að það þurfi ekki að fara þessi ferðalög yfir heiðina með tilherrandi kolefnislosun. Evita, einn vinsalasti söngleikur heims, er frumsýndur í Eldborgarsal Hörpu í kvöld. Andri Yrkill Valsson, fréttamaður, er búinn að koma sér fyrir baksviðs. Já, frumsýningin er hér handan við hornið og það er byrjað að hleypa fólki inn í salinn. Þegar mest verður verða 100 manns á sviðinu í einu. Hjá mér eru Jóhanna Guðrún Jónsdóttir og Þór Breiðfjörð. Jóhanna, þú ferð með hlutverk Evu Perón. Já, verkið segir sögu hennar. Já, það gerir það, heldur betur. Og Eva var náttúrulega stórmerkileg kona sem að afrekaði það að hérna, koma frá fátæku fólki og vera svona hálfgerð götustelpa og verða forseta frú Argentínu, góðan daginn, sko. Það er bara og ótrúlega klár og greind kona, held ég. Mikið að tilkoma miklum búningum í verkinu líka, veisla fyrir auga eyru?
algjörlega, hér er sko hvergi sparað og hérna Elma úr borgarleikhúsinu er búin að klæða okkur öll rosa fínt og ég held að það sé bara allir svakalega spenntir. Já, Þór, þetta er verk sem hefur verið sett upp í út um allan heim? Já, já, þetta er eitt af flaggskipum Andrew Lloyd Webber. Það er búið að sýna út um allt og þetta er eiginlega, þetta er svona hluta bresku byltingunni þegar að Webber og félagar fóru að henda inn hellinga nýjum söngleikjum sem sprautuðu lífi í söngleikjalífið og þetta er, það er fólk á eftir að þekkja helling af lögunum í þessu. Og endalega mikill undirbúningur á baki? Þetta er svolítið bratt, maður þarf að undirbúa sig vel fyrir að vera að taka hérna, söngleikjasýningu í Eldborg bara yfir helgi. En það er bara valinn manneskja í hverju rúmi. Og það er sjálfsögðu tónlistin sem er aðal atriðið? This isn't where we tend to be. We had it all. You believed in me. I believed in you. Úr föðrum tónum í veðrið. Suðvestan gola eða kaldi með jeljum vestanvert landið á morgun en léttir til fyrir austan. Hitti að fjórum stígum yfir hádaginn en víða vægt frost fyrir austan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Karlalandslið Íslands í fótbolta ætlar sér að enda undan keppni EM á jákvæðum nótum. Ísland þarf að fara í umspil í mars til að spila laust sæti á EM. Finnar tryggðu sér í kvöld sæti á EM. Það verður í fyrsta sinn sem finnst karlalandslið leikur á stórmóti í fótbolta. Þrír íslenskir kylfingar hófu leik á loka úrtökumóti fyrir Evrópumótaröðinni í dag. Og Martin Hermannsson fór á kostum í Evrópudeildinni í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum á eftir. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Starfandi forstjóri Samherja segir ótímabært að tala um málefni fyrirtækisins í Namibíu þar sem rannsókn hafi ekki farið fram. Dalvíkingar segja of snemmt að dæma. Blaðamenn MBL.is fullyrða að ítrekuð verkfallsbrot hafi verið framin á vinnustöðunum sem varpi rýrð á fyrirtækið. 8 tíma vinnustöðum blaðamanna lauk klukkan 6. Fyrrverandi sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu sagði fyrir rannsóknarnefnd þingsins í dag að gagnrýni Donalds Trumps hafi verið ógnandi. Orðræða forsetans á Twitter var tekin til umfjöllunar. Fátækt fólk finnur mest fyrir aukagjöldum í heilbrigðisþjónustu sem falla utan við greiðsluþátttökukerfi ríkisins, segir heilbrigðisráðherra. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni. Njótið helgarinnar og verið sæl.